Artista em Palco do Ano. Cés. Diego. Dynamo. Bom, já tivemos alguns atrasos, então não vamos fazer mais suspense. Vá, 1, 2, 3, Cés fez! Quem gostou que faça mais barulho. O público e a academia votaram e decidiram o artista que mais se destacou em palco em 2024. E ele é Sesf. Yeah. Boa noite, põe o suro. E... Obrigado para tudo quem que vota e tudo os fãs. Aquele prêmio ali, tá dividir com minha, minha família e toda a minha equipa, 44 Music, minha road manager, minhas rapazes. E o maior prêmio hoje, coisa que mais não queria era sair para contar uma história que sempre queria contar ao quem chegava ali. E antes, não estou já a ser CVMA de casa, me conhece rapaz. Nunca tinha moeda para não vir a gala e nunca tinha roupa. Então não te esperava a hora que estava naquela última categoria, não te era uma mecha, não te disse cabeça abaixo. Não te comprava um free pass, não te entrava 7 homens. E hoje se ali para fora passe, hoje tem free pass para o nosso tour. Ok? Obrigado. Aleluia. Hoje estou pensando na política, tem como buscar banhas, corpos, boutiques, sustento.